Исади мад лагьана: Са касдихъ кьве хва авай. Абурукай гъвечӀида бубадиз лагьана: „Я буба, ви эменидикай зал гьалтзавай пай зав вахце“. Бубадини эмени рухвайрин арада пайна. Са кьадар йикъар фейила, гъвечӀи хва вичин шейэр кӀватӀна, яргъал уьлквейриз фена. Гьанра ада, кефер чӀугваз, вичихъ авай мал-девлет гаралай авуна. Ада вичихъ авай-авачирди руфунай авадарна куьтягьайла, а вилаятда зурба каш хьана, ам кӀеве гьатна. Ам фена кӀвалах це лугьуз а вилаятдин са касдал алахъна. Адани ам вичин вакӀар хуьз чуьлдиз ракъурна. Адаз вакӀари незвай тӀуьналдини руфун ацӀуриз кӀанзавай, амма адаз гьам гудайдини авачир. Кьиливан авурла, ада вичи вичикди лагьана: „Зи бубадихъ гьакъидалди кӀвалахзавайбур гьикьван аватӀани, абур вири тухни я ва недайдини абуруз амукьни ийизва. Амма зун ина гишила рекьизва. Бубадин патав хъфида. Чан буба, лугьуда за, зун цаварин ва ви вилик гунагькар я. Гила зун ви хва я лагьай тӀварцӀиз лайих яз амач. Зунни ваз кӀвалахзавайбурун арадиз кьабула, буба“. Ам къарагъна вичин бубадин патав хъфена. Бубадиз ам гьеле яргъа амаз акурла, адаз хцин язух атана. Бубади чукурна фена хцин гардан кьуна, адаз теменар гана. „Чан буба, лагьана хци, зун цаварин ва ви вилик гунагькар я. Ви хва я лугьудай тӀварцӀизни зун лайих яз амач“. Амма бубади вичин лукӀариз лагьана: „Лап хъсан пекер гъана адал алукӀ. Адан тупӀухъ-тупӀални акала. АлукӀдай кӀвачин къапарни, хвенвай данани гъана тукӀукӀ. Нез-хъваз шадвилер ийин чна. Зи и хва кьенвай, гила адал чан хтанва. Ам завай квахьнавай, гила ам заз жагъун хъувунва“. Абур шадвилер ийиз эгечӀна. ЧӀехи хва, лагьайтӀа, никӀе авай. Ам хтана кӀвализ агакьайла, адаз майнийрин ва инсанри кьуьлер ийизвай ванер атана. Ада кӀвалел алайбурукай садаз эверна, адавай хабар кьуна: „Ина вуч хьанва?“ „Ви стха хтана, жаваб гана ада. Хва сагъ-саламат яз хтана акур, ви бубадини хвенвай дана тукӀунва“. Стхадиз хъел атана, кӀвализ хквез кӀан хьанач. Бубади, кӀваляй экъечӀна, адаз хъша лагьана. Амма ада бубадиз жаваб гана: „И вири йисара за ваз къуллугъ ийиз, ви гафунал гаф эцигайди туш. Амма вуна заз жуван дустарихъ галаз кефер чӀугун патал гьич бацӀини гайиди туш. Гьина ятӀани гьатнавай ва чӀуру рекье авай папарихъ галаз ви эмени гаралай авур ви и хва хтайла, вуна адаз хвенвай дана тукӀуна“. „Чан хва, лагьана бубади, вун датӀана захъ гала. Захъ авай-авачирдини вири види я. Ви стха хтай чӀавуз шадвал тавуна гьикӀ акъвазда? Ам кьенвай, гила чан хтанва. Ам квахьнавай, гила жагъун хъувунва“.